Mwy o gyfleoedd i gael gwaith. Defnyddia gwefannau gyrfaer ar cyfryngau cymdeithasol a chofio ddweud y ddweud i hybu dy gyngor lleol i gynnig mwy o gyfleoedd gwaith. Mae etholiadau lleol yn gyfle i ti ddweud y ddweud. Cofio gyfrestru bleidleisio. Newid yn yr hyn sawdd? Defnyddia dy feic, llenwa dy fynd bwyd a chofio ddweud y ddweud i helpu dy gyngor lleol fynd yr afael a newid yn yr hyn sawdd. Mae etholiadau lleol yn gyfle i ti ddweud y ddweud. Cofio gyfrestru bleidleisio. Blaenoraethu iechyd meddwl. Defnyddia dy amser i gael ychydig o awyr iach, sgwrsio gyda ffrindiau a chofio ddweud y ddweud er mwyn helpu dy gyngor lleol yw blaenoraethu hefyd. Mae etholiadau lleol yn gyfle i ti ddweud y ddweud. Cofio gofrestru i bleidleisio. Agrodroldeb hiliol. Defnyddia dy amser i ymddysgu eraill, cod ar dy lais a chofio ddweud y ddweud i helpu dy gyngor lleol fynd i'r afael ar agrodroldeb hiliol. Mae etholiadau lleol yn gyfle i ti ddweud y ddweud. Cofio gofrestru i bleidleisio.